Canción de Navidad. No hay que celebrar. ¡Feliz Navidad, querida vecina! Y no olvides venir mañana a recoger el bizcocho que te he preparado. Hace tanto tiempo que no los veo que no puedo creérmelo. Llegaremos pronto, mamá. No te preocupes. Todo el salón está adornado, como a ti te gusta. Pero lo mejor es que vendrás tú y estará toda la familia junta. Solos tú y yo, como siempre hemos estado. Sí, y también vendrán todos mis hijos con mis nietos. No faltará nadie. Vamos ya, hazlo ya, has de despertar. Ellos vienen, ya están cerca, no escaparás. No, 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 no. Es la víspera del día de Navidad. Los buenos sentimientos se han contagiado e inundan toda la ciudad. Pero el único que parece no ser feliz en este día es el señor Ebenezer Scrooge. Un tacaño, cruel y miserable comerciante, tan solitario como una ostra, que apura las horas del día trabajando y haciendo trabajar a su sufrido dependiente, el bueno de Bob Cratchit. Navidad, Navidad, dulce Navidad, la alegría en este día no hay que celebrar. Navidad, Navidad, triste Navidad, todos cantan, todos ríen, tú no lo verás. No, no. Vamos ya, hazlo ya, haz de despertar. Ellos vienen, ya están cerca, no escaparás. No, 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 no. ¡Felices Pascuas, tío! ¡Felices Pascuas, sobrino! Paparruchas, ¿qué razón tienes tú para estar alegre? Eres bastante pobre. ¿Y qué razón tenéis para estar triste? Sois bastante rico. No estéis enfadado, tío. ¿Cómo no voy a estarlo viviendo en un mundo de locos como este? ¿Felices Pascuas? ¿Buenas Pascuas te dé Dios? ¿Qué es la Navidad sino la época del año en la que se gasta más dinero sin tenerlo? El que te ves un año más viejo. ¡Tío! Sobrino, celebra la Navidad a tu modo y déjame a mí celebrarla al mío. No pienso ir mañana a comer con tu familia. No y no. Nunca he ido y no pienso cambiar mis costumbres. Buenas tardes. Lo lamento de todo corazón, tío. Nunca ha habido el más pequeño disgusto entre nosotros. No obstante, felices Pascuas, tío. Buenas tardes. Y feliz Año Nuevo. Buenas tardes. Ya es hora de cerrar el despacho, Cratchit. Ya puedes marcharte. Supongo que necesitarás libre todo el día de mañana. Si no hay inconveniente, señor. Pues sí hay inconveniente. Y no es justo. Pero estoy obligado a concederte el día porque es Navidad. Y a pagártelo. Señor, solo ocurre una vez al año. Una pobre excusa para morder en mi bolsillo cada 25 de diciembre. Está bien. Ven lo más temprano posible pasado mañana. Lo prometo, señor. Más te vale. Scrooge cenó melancólicamente en su taberna habitual. Luego, por callejuelas oscuras, llegó a su vieja y lúgubre casa. Al meter la llave en la cerradura,
vio en el llamador de la puerta la cara de Marley, su socio muerto hace 7 años. Se sintió inquieto, giró la llave y penetró. Llega Marley.